Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini July thla ni 4 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Falam peng ah rualban lo mi pahnih ralhrang pawl in an thah thu. Falam peng, Valung khua le Hlanzawl khuami rualban lo mi pahnih cu ralhrang pawl in rapthlak zetin an that ih, hramlak ah an ruak an hmuh thu CNO CNDF ih thusim theinak ṭuanvo neitu hnen ihsin theih a si. Valung khua ih um kum 63 hrawng nunau ṭonglam harsatnak nei le hna ṭha lo cu ralhrang pawl in an that ih, July thla ni 3 ah tualsungmi pawl in a ruak cu hramlak ah an sar thu theih a si. An thah ni felfai tein theih a si lo, an va hmuh ahcun an taksa a rak si zo. Hramlak ah tualsungmi pawl in an va hmu, tiah CNO CNDF ih thusim theinak ṭuanvo neitu in a sim. July thla ni 2 ah Hlanzawl mi a tai ihsin tanglam zeng mipa pakhat khal ralhrang pawl in an that ih hramlak ah a ruak an sar, tiah theih a si. Ralhrang pawl cu Kalay ihsin Chin ramkulh ah an so ih thil thlengmi le khuakiangkap ih ralhrang pawl an um a rual aw hrawng ding, tiah tualsungmi pawl cun an zum, tiah theih a si. Mindat peng ah ralhrang in raldonak vanzam in bom a thlak ih mi pali an thi thu. Mindat peng, Chat khua le Sunṭaung khua ah July thla ni 2 zing nazi 11 le minit 15 ah ralhrang in raldonak vanzam jet fighter pahnih in vei 15 bom an thlak ih tualsungmi pali an thi. Nauhak telin mi 15 hrawng in hriam an tuar, tiah theih a si. Nauhak pawl a leng ih an lek lai a si ih hriamtuar an tam. A naivai bik sizung le sikhan ah an kuat. Tu hri ahcun mi pali an thi zo. Hriamtuar mi 15 hnakin an tam ding, tiah Chat khuami pakhat in a sim. Ralhrang pawl ih bom thlakmi in raltlan umnak tlawnginn le biakinn telin inn nga hnak ih mal lo a siat, tiah theih a si. Chat khua le Sunṭaung khua ah ralhrang le CDF kah awknak a um lo nain raltlan umnak khua pakhat a si. CDF Mindat cun sualmawhnak nei lo mipi umtamnak hmuitin in ralhrang pawl in an kahmi a si, tiah an tarlang. Ralhrang pawl Parte khua ihsin Falam lamah an soh thu thannak kan nei ding. Kalaymyo ihsin Chin ramkulh ih ralhrang so pawl cu July thla ni 3 zingah Parte khua ihsin Falam lamah ke in an so. Ralthuam tum le meithal an kap vivo, tiah theih a si. Mizan ah ralhrang pawl Lumbang khua ah mawtaw pali an riak ih a dang mawtaw 20 hnak ih tam cu Hlanzawl khua ah an um. Ralhrang pawl Chin ramkulh ih an so ruangah Kalay Falam lamzin ah mipi vak sukso um hrih lo dingin CNO CNDF in theihternak an rak nei zo, tiah theih a si. Pagu ah KNLA in ralhrang sakhan panga an laksak thu. Bago ramṭhen Nyaunglepin pengpi Mong peng ih ralhrang sakhan panga cu July thla ni 2 ah KNLA ṭamaha pathumnak le an ṭuanpi pawl in an kap ih sakhan an laksak, tiah KNU in an tarlang. Mong peng ih ralhrang sakhan Ciangbia, Aunglaung Sing, Cawmpin Seik, Kawpyin le Cangsuh sakhan cu July thla ni 3 zing nazi 4 le minit 45 ah KNLA in an laksak a si. Ralhrang pawl in sakhan an laksakmi khua pawl ah tualsungmi pawl cu vak sukso an rak kham ih an hnaihnok ruangah hmunram him lo a si thu khal theih a si. Kah awknak ah khatlam khatlam a thi an um ih ralhrang lam ralbawi Ṭayim Hmu telin thi le hriamtuar zat nemhnget thei dingin an zuam rero thu KNU in a tarlang. Aunglaung Sing, Cawmpin Seik, Kawpyin le Cangsuh sakhan hi ralhrang le tualsung an ṭuanpi pawl Pyitu Sit sakhan a si ih Pyitu Sit mi pali an thi. Hrekkhat cu an tlansuak thei thu khal an tarlang tel. Sakhan an laksakmi ah meithal pariat le cerek khal an laksak. Ralhrang pawl in vanzam le helicopter in an bawm ruangah KNLA pawl in a cem tiang thianfainak an tuah thei hrih lo. Mipi hmuitin in an kah ruangah tualsungmi beunak hawl ih tlan mi pali an thi, hriamtuar an tam, tiah theih a si. Ralhrang pawl in ralthuam tum in khua an kap. bawmtu an kuat bet ruangah kah-awknak nasa sinsin in suak thei a si thu khal KNU in a tarlang bet. RFA cun Kyaukgyi peng le Mung peng sungih kah-awknak ruangah khua 50 hrawng mipum 30,000 hrawng in inn le lo suahsan in an tlan tiah raltlan bawmtu pawl kom in an sim thu an tarlang a si. KNU Tamaha pathumnak hmunram ah June thla ni 15 hrawng in KNU, KNLA le ralhrang kah-awknak an thok zo tiah thei a si. A netabik ah KNU Tamaha paruk hmunram ah ralhrang in vanzam in a kap ruangah raltlan mi pahnih an thi thu thannak kan nei ding. KNU Tamaha paruk hmunram Kawkrik peng sung Teibobu, Amphale, Taungjain, Bawdain khua ah ralhrang in July thla ni 1 le ni 2 sim lamah ralthuam tum a kap ih vanzam in bom a thlak ruangah raltlan mi pahnih an thi tiah thei a si. July thla ni 1 sim lamah Amphale khua lamah kah-awknak a um lo nain ralthuam tum 120 in an kap ih nutar pakhat a ngah. Zan nazi 7 luan ah vanzam in Teibobu khua ah bom an thlak bet ih nunau pakhat le tlawngta nauhak pakhat an thi. Mi paruk in hriam an tuar. July thla ni 2 zan nazi 2 luan ah Kawkrik Bawdain khua ah vanzam in bom an thlak ih Karen sayama pakhat hriam a tuar. June thla ni 28 zing nazi 2 luan ah ralthuam tum an kah ruangah Ukritha Woli tiva kiang ih raltlan sakhan ah a tla. Nauhak pakhat a thi ih a nu le pa in hriam an tuar tiah raltlan bawmtu pakhat in a sim thu BBC in a tarlang a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.